Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel ang Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masakbayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo, ti umuna pasat, ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Determinasyon. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lindon anak, itay pa yung agpupupok ka dito'y balay. Rumor ka mapan ka iti ayan dagiti gagayem mo. Diyak ka ti rumor nanang. Sigurado, di dakon kahit dagiti gagayem ko. Tamay sa akong nabulsek. Anak ko, Saan na ka nga ipatpatag ti Diyos? Ngamin, naipatpatag na ko ma. Apay nagbalinak abulsek. adda plano ni Apo Diyos. Oray no kasta ti kasasaad mo, anak ko. Iso na laang, taditay amuno anya dayta. Mamati anak ko. Nga oray no kasta tinagbalin a sitwasyon mo. Maaddaan kalatta itinapintas ang masakbayan. Donato lakay. Maasyanak iti anak ta. Sipod nagbalinan a bulsak. Kanayon latan amalmaltay. Ken saan maten a makikuykuyog kadagiti gagayem na. Uray siya nga rod bakad. Ay, nagbalin akas jeti kasasaad na. Gapo iti glokoma. Uray kaya ta apa opera. Saan nga umdas ti kwartata? Nasakit ti kasya na pasamak iti anak ta, lakay. Ngam nasaksakit ti maimatmatangak ngar aramidan dagiti daduma. Gapula ang tamaysan abulsak. Tagtagibas si tendan. Awan maaramidan tayo. Gapo takastan ti kababalinda. Tinaskan kit ding aramidan ta. Agbalinta natibkar para iti anak ta. Anak, addan iti lamisaan ti kanam. Inlutuan ka man iti paboritom asopas. Iti kasta, ado ti makan mo. Katimat inumam, addan iti makan nawan. Iti asidag ti platom. O sige, mangan ka na. Alwadam laang, tanapudot ti sopas. Maawatak ti kayat asawan ti panagsannaay mo, anak ko. Uray no kasta tinapasamakan ka. Di mo kumapukawan ti pamatim iti Diyos. Kas itinako na, adda plano ti Diyos para kan ka. Nanang, itatamay sa ako nabulsek. Saan kayo na matulungan iti trabaho diti balay? Diyak mo't tin makadala. Tadyak mo't makita dagiti ipaaramid to ti maestrami. Ken kang runahan ti amin. Diyak kabalan ti aggarawa si Isyak. Mabutong nga nagmaymay sa nanang. Awan tinas ka na pagdanaga, manak ko. Gapot saan ka ngagmaymesa. Adda kami kinitatang mo para kan ka. Ken uray anya pa'y ti mapaspasamak. Saan da ka abaybayan, anak ko? RJ, apok. Sabado ita. Awan klasem. Mabalin ka di atulungan nakngagsak daw. Awan nga minan pagdigos tayo gaputa na ibosan ti karga ti drum. Asinakduta idinaminsan. Sige lola, tulungan kayo ngagsakdo. Kan saktumot ti mangidalimanak kadagiti nanganan tayo. Sige nga rod, apok. Ingka nga rodin agsak daw. Iti kasta, ado pa iti maaramid ta. Ah, lola, mabalin ko kaditi mapan iti ayan dalin doon inton malpas ti trabahok dito'y balay. Nabayag nga mina na jak nakikita ti gayem ko. Gaputasan mo ta narimrim mo iti balay da. Sipod nagbalinin na bulsak. Sige, apok. Kuyugan kanto amapan iti ayan dalindon. Kaya't kumat amakita, tigayim mo. Ne, da kayo matgayam, Nana Rosa, RJ. Ala, umunag kayo Agyaman kami, Antilina.
Agyaman kami, Lina. Kaya't kano ngamin ang makita ni RJ ti anak mo. Iso nga, imay kami ditoy. Si Moro takmaten Gaputa awan matlakadwak ijay balay. Addan ni Lindon iti silad na. Saan arumrumwar, nana? Kan ayon amalmalday. Mapanak iti ayan na, auntie. Kaya't kumita na makita ti gayem ko. Kumusta kan, Lindon? Siyak da itoy, ni RJ. Amok, gaputa maitim kan ka. Nalidayak. Gaputa saan ako na makaadal. Kanja akong maramid agiti sigud nga raramidek. Gapu iti kastoy kasasad ko. RJ, kaya't nakadilatang agbalin na gayem. Uro jak makakita. Una, apay kumasan ngay. Uray kasta ti kasasad mo. Kaya't kalatagayam, Lindon. Jak amon anya ti pagbanagak, RJ. Panagriknak. Saan ako na maadaan iti napinta sa masakbayan. Di kag panunot iti kasta. At umot ti pamuspusan tapno makaadal ka. San ka di nga damot aramaten dagiti kasken ka? Tapno makapagsurat da. No kabalan da nga ramidan ti kasjay. Kabalan mat. Basta lakit ti porsigido. Kan adda determinasyon mo. Tapno makasursuro ka mat akas iti aramidan da. Lina, bakit? Adda akon. Nasapa ka man ang nagawid itala kay. Nagadumot tanday taabas to nga imot mo. Una, kalpasan ti trabaho kay construction. Nagdiretso ako ni Palengke. Iti kasta, saan ka na pumanaw dito'y balay? Kasimat ni Lindon, no panawam. Nay, nakaumay kayo man, Nana Rosa. Awan. Pinasyar ti apok ni Lindon. Iso asimuro takmaten Kasta ka di. Maala, tulungan kan amang yun nagkadagiti imot mo lakay. Kan dito'y kayo maten amang rabi Nana Rosa. Ha? Tauray saan kayo nga agluto ije balayo? Ay, agyaman kam no kasta, Lina. Wow! Nagimas matan to'y linuto yung apakbet, Antilina. Agyaman na, RJ Barok. O sige, mangan kayo lat na. Di kay agbabain. Umay kan tumanan dito'y RJ. Iti kasta, maramanam tumanan ti luto ni nanang. Un nga agpaiso, RJ. Kanayunam ti umay dito'y balay. Iti kasta. Adda kasarsarita ni Lindon. Isunalaang. Taamangan no ad-adda alumukmag ka. Ha? Gaputa pag-aayat mo mat. Tiluto ni Antem. Awan, sigurado da ita, Donato. Numuna tawan mo't pilpilyan na asidaan. Amen kat kayat na. Iso asiguradong ad-adda alumok magti apok. No kanayon nga umay dito. Lindon, anak. Naragsak kan sa itaa. Ha? Saan ka akas iti sigud? Uwan tatang. Uray gayam kasta ti kasasad ko. Kaya't naklatagayam ni RJ. Naimbaglangan. Tasana nagbaliw ti panakilangan na kanyak. Nasingpat nga ubing ni RJ. Isu amamati ak. Adin tupulos agbaliw ti panakilangin na kan ka. Tatang. Maka-eskwela ak pa nga ta. Kaya't dak nga nga awaten pa iti pagadalan no bilang. Day tadi jak mo, anak ko. Gaputa, awan mo't kapadasan ti pagadalan dito'y lugar tayo. Amang isuro itikaskan ka. Padasan tayo nga tati agsarudsud iti pagadalan. Anyang iti amo tayo. Amangan no awaten dakmat. Tulungan dakman tatang. Kaya't ko ti makaadal. Ura may saak abulsak. Kaya't ko amatungpal dagiti arapahap ko iti biyag. Kasta tinako na ni Lindon kan ka, lakay. Wen, kaya't nakano ti agiskwela. Nakunana pa'y kit di amapan tayo iti pagadalan. Tabarang no awatan da. Maragsakan ak para iti anak ta, lakay. Gaputain inutan ang maaklon na ti kasasaad na. Iso na lang ta maamakak. Ano ituloy na ti agiskwela?
amangan numarigatan laang. Ken amangan numapadasan nanto ti mabuli kadagiti pada na nga estudyante. Maawatak tirik na, bakat. Gaputa uray siya ka. At damat panagamak ko. Ngam panunutom ko mati masakbayan ti anak ta. Mamati aka. Nga iti may sangal daw, agbaligin to ni Lindon. Katanya ti amuta. Amangan numay santo ti anak ta, nga agbalin a modelo. Kadagiti pada na, nga addaan matlaang diferensya. Isu a panunutom ko maan na imbaga, bagat. No kasta, imbagamon kadananang kantatang mo, akayat mo ti agiskwela? Wan RJ, Kat, anya nga timbagada? tulungan da kanu datatang kananang. Kuyugan da ka mapaniti pagadalan. Ay, sapay la kumaa. Tawatan dak iti pagadalan. Padasam lang anya nga ti amom. Amangan no awaten da ka. Awan ti imposible gayam. Ikararag tayo asapay la kuma tamawat ka. Iti kasta, maituloy mo mitlang ti panagadal mo. Anak, masapa ka nga agriing inton bigat Tamapanta iti pagadalan. Agpeso nanang. Kuyugan dak mapan iti pagadalan inton bigat. Wen, saludsoden ta, numabalin mo ti agiskwela inton sumaruno atawan. Anak, sigurado ka din at talaga iti daytoy. Saan ka nga taamarigatan? Marigatan nak Gaputa sa anak mo ta makakita nanang. Angem, ikagumaklat ta ti makaadal. Iti kasta, matungpal ko mo ti arapapo iti biyag. Kahit sapay la kumata agbaligi ak nanang. Lina, bakat. Lindon. Itulod kayon iti papananyo, sakbay ang mapanak iti trabaho ka. Sige naday tati ko namlakay. Ne, apa anak ululay magka anak. Adda ka di parikot. Awan tatang, pampanunutag lang, no maawatak nga tayo ti pagadalan. Kasano no didak awatan? Saan kumaaday tati panunutem? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo. Padasan tayo lang Tanya nga iti ammo tayo. Amangan mat, no kayat da ka nga isuro. Kat no bilang saan da ka maisuro. Padasan tayo iti sabali. Ala, intayon. Taamangan numaladawak iti trabaho ka. RJ, apog, ato yun ti balon mo. Agyaman nak lola? Naimas to luto yung abalon ko Wen nawadwad ba si tinaglakwak iti kalman iti tsindaan. Isu agimatang akman iti manok. Ilutok abalbalunam, apog. Aywan gayam. Nasabat ko itay dalindon kandag iti dadakkel na. Mapandan samot iti pagadalan. Wen lola, saludsudan da kano iti principal, no mabalinan nga giskwela ni Lindon. Ay, kasta. Bilibak mat iti day ti agayam mo. Uray may sa abulsag, determinado latang agadal. Wen nga rod, sayang, nagbalin mo na bulsak, gapo iti glaucoma na. Sapay ko mga raw taawatan da iti pagadalan. Antelina, Lindon! Ay, ada ka madgayem. Mapan ka din iti klasem. Wana, tama nga numaladawak. Good luck agayem. Ipaka mo madagos kanyak, no anya ti ibagakan ka ti principal. Sige. Ay, umay ka iji bala inton malam. Iti kasta, makapag-istoryata. Wan, o may kanto ijay RJ. Ijay kanto matin amangan. Sige, agyaman nak Antelina. O sige mapana ko ni ti classroom mi. Umayak tulangan ni Jebalayo. Naimbag nga orasyo, madam. Kastamot ka na kayo, misis. Anya gaya man nagan mo, balong? Siyak na Lindon, ma'am. Kahit tikadwak, iso ni nanang ko. Siyakmat ni Mrs. Mercado. Merced kunayo latan kanyak. Siyak ti kabarbaro a principal iti daytoy a pagadalan.
Maragsakan kami ang makaamamo kada kayo, Madam Merced. May kami dito ayan nyo. Gaputa sa ludsudan mi ko ma. Numabalin nga ag-eskwela dito ni Lindon nga anak ko. Anya, ti isungbat ti principal, kadalina ken Lindon. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Determinasyon. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ti Masakbayan. Ti napalabas, malidayan dagiti naganak ni Lindon. Gapo iti kasasaad na. Nagbalin abulsak ni Lindon. Gapo iti glokoma. Nupay kasta, saan lataan nagsardeng dagiti dadakkel na, anangan andingay kenkwana. Kabayatan na. Napanunot met Danana Rosa ken RJ, timang sarongkar ken ni Lindon. Kat naragsak ni Lindon, tan nakasarita namanen tigayem na. Iti panagsarita da, nakuna ni Lindon nga ituloy na ti panagadal na, nga uray saanen ang makakita. Iti may sangal daw, napandalindon kan ti inana, iti pagadalan. Ita papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Determinasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Maragsakan kami ang makaamamo kada kayo, Madam Merced. Imay kami dito'y. Gaputa kayat ni Lindon nga anak ko ti ag-eskwela inton sumaruno at tawan. Dito'y tinapili mi apagadalan na. Iti kasta, saan amaya dayo kada kami? Sapay ko ma, tamaawatak dito'y pagadalan ma'am. Kaya't ko ngamin ang makaeskwela. Iti kasta, matungpal ko ti rapap kong agbalin na maestro. Kaya't makatulong akmat kadagiti padak asaan na makakita. Amo, miho, bilibakan ka. Tauray no kasta ti kasasaad mo, kayat mulat ta ti makaadal. Saan akas kadagiti daduma dita? Agpayso nga awan ti diferensyada. Ngem saan damat nga ipaspas na ti agadal. Mabalinda kanto nga akseptaren. Gaputa karba nga met ti makaadal. No kasta, maawatak dito'y pagadalan ma'am. Awan, ngam sakbay ang mapasamak dayta. Masapol ang masursurumpay no kasano ti agbasa iti braille. Kasmatlaan kadagiti daduma a visually impaired. Iti kasta, saan kanto ang marigatan inton addakan iti regular classroom. Anya nga rutinaskan nga aramidan mi, ma'am. Adda ti amok nga school for the blind, ang mabalin ang makatulong kani Lindon. Iso na laeng ta iti sabali nga ili ti ayan na. Awagak ti gayam ko nga school director ijay. Iti kasta, maipanadagos ijay ti anak mo, Mrs. Nanang, naimbaglangan tada school for the blind, ang makatulong kanya. Iti kasta, masursurok ti agbasa babaan iti braille. Ket apaman ang mapasamak day ta, mabalinak to na sumrag iti regular class. Unanak ko. Nakunamat ni Mrs. Mercado, ang nakasagana ti pagadalan ang mangawat kan ka. Apaman ang makasursuro kan iti braille. Ikarek nga nang, ag-eskwela ka na imbag. Iti kasta, matungpal matiara paap ko. Kayan sapay ko matamaad da anak to mat iti trabaho. Tapno matulungan kayo kanitatang. Ay na anak ko, nagsaya atan. Maragsakan ak unay, gaputa saan kan amalmalday. Kan ininutan ang maaklon mo, ti kasasaad mo. Aday ta, nalpas kon anasibugan dagiti masetas ko. Kasta amatan dagiti mulak. Ay, aginanaak pa'y beet. Kalpasan na. Agluto akon para iti pangrabyan mi ni RJ. Naimbag na orasyon, Nana Rosa. Oh, kasta amat kan ka, Lina. Ay na, nagmayat meten abuyaan dagiti mulayo amasetas ken natang. Talaga anagagat kayo nga agmula, Nana. Masapol nga agagatak para iti panagadal ni RJ. Isuupay nga ilako ka.
Nang runa kat ado ti agmarket no kasjay a Domingo. Pudnot ako na yun, nana. Naimbaglaan tadda kayo pa'y alula ni RJ ang mga asikaso kan kwa na. Nasapamat ngamin ulila. Ay, gayam, nana. Mabalin ka diti dumawat itinatangyo. Naibos ngamin ti abastomi. Intun Domingo pa'y laang agpalingki Sige laang, Lina. Mangala ka laang kadagiti mula ka na taang. Mangpili ka laang ano anya ti kayat mo nga alaan. Agyaman nana. Apay ngay, agmay-may sakamat dito'y balay, Lindon. Ninanang mo ngay. Kanapay si katimang punpunas di talamisaan. Napan iti ayan danana Rosa ni nanang, tatang. Napan dimawat iti mula na anateng. Naibuson ti abasto tayo. Ken bay andak ka di ang mga ramid iti daytoy, tatang. Taoray kastuyak. Kaya't kumutlat ta masursuro dagiti nalaka ang matrabaho dito'y balay. Kas iti panaginaw, panagdalos. Iti kasta, makatulong ang iti unag ti balay tayo. Nang runa, nudua kami lang ka ni nanang. Ngam saan ka kadi amarigatan? Saan da kamat kat nga obligaan nga agtrabaho? Gaputaan mo, miti kasasaan mo. Amok day tatatang. Ang masapulat ta masursurok mo't adag iti trabaho. Kaya nanipod ita. Masapulan nga erwam ko ti bagik. Tapno rin mayadayo ak kada kayo kaninanang. Makagarawak lata si siya. Anya, nasangputam ni Lindon nga agpunpunas iti lamisaan kunam lakay. Wen, kaya't nakano ang makasursuro, kadagiti simple at trabaho dito'y unag tibalay. Tapno matulungan nakakano. Ay, no pa'y kas di tinagbanagan ti anak ta. Nagasat talat na. Gaputa pursigido lat na ang makasursuro, ken makaadal. Punot ako na, bakat. Kunak nga rod, no di na maaklon ti kasasaad na. Gaputa ka na yun latan nga agpupupok dito'y balay. Naimbaglaangan ata nakaamiris matlaeng. Kan naimbag tada ni RJ agayam na. Husto ka lakay. Aywan gayam. Naku na ti principal iti pagadalan, nakasagana da ang mga wat kin ni Lindon. Ngamsak bay date na, masapol ka no asumrak payla ang iti school for the blind. Iti kasta, saan to ka no amarigatan? No bilang ta maitiponan iti regular class. No kasta, maituloy nan ti panagadal na. Wala kay, maituloy nan ti panagadal na. Lindon, kayat mo ka diti agpasyari di balay mi? Tapno makaaliwaksay kamat. Sige angem agpakadak pa'y kaninanang. Ken tapno itulod nak iji balayo RJ. Uray saan kan nga agpaitulod kininanang mo? Ha? Siyak ti mga lalay kan ka. Anya? Wala. Kabailam? Wen. Saan ka mat anarigat nga lalayan? Alan, agpakadakan kininanang mo. Tamapanta ni balay mi. Sige nga Rod, anak. Sumurot ka kin ni RJ. Iti kasta, makapasyar ka man. Itulod kong tumot lang ni Lindon inton malam dito'y balayo, auntie. Sige nga Rod, Barok. Agan-anad kayo iti dalan nyo, Wala nang. Sige nga Rod, mapan kamin. Nagmayat at talaga ti agis tambay dito ayan nyo RJ. Mayat ti pulo iti angin. Wala. Dito'y kami akanayon nga agis istambay kini Lola Rosa. Nagmayat ngamin at talaga dito'y. Nang runa kat nagaduti mula mi kini Lola. At ka amasetas, nateng, ken prutas. Ay, Oh, apaya nagsanay ka? At nakadi parikot mo? siguro no makakita ak lang. Ang mga nunas makmat ngagmulmula kas kada kayo ka ni Lola Rosa. Wano saan? Ang mga no matulong ak paidananang kantatang ko iti trabaho. Akas iti sigod nga aramidat. Mabalin mo matlat ti makasursuro iti trabaho ito nagtibalayo. Nga uray saan ka na makakita? Amom Lindon. Uray kastanti kasasad mo. Adulat ti mabalin mo nga aramiden.
Isu adi mo ay ayan ti bagim. Gaputa makasursuro kan tumatlaeng. Adda umuawag iti cellphone ko. Tinasaya at song batak. Ang mga no ni Mrs. Mercado dahit na. Inala na ngamin tinumber ko sakbay apimano kami iti pagadalan. Hello? Hello, Lina. Ni Mrs. Mercado daytoy. Imawag takayat ko nga ipakaamukan ka. Nakasarita kong tigayam ko nga school director iti School for the Blind. Agpay so, madam. Wen, mabalin nyo kano ti mapan iti pagadalan inton bigat. I-text ko kan kat eksaktong address. Iti kasta, amom ti papanan nyo. Sige nga rod, madam. Kat agyaman kami unay, ititulong yo. Lindon anak, kaawawag launay ni Mrs. Mercado. Kinunana nakasarita na kanon ti school director iti School for the Blind. Mabalinta kanon ti mapan iti School for the Blind inton bigat. No kasta, mapantay di eskwilan inton bigat na nang? Un anak, ay na, kamaudyanan na. Makaadal ka matlaangan. Una nang, kit agyaman na kada kayo kanitatang. No sana ga po iti suportayo. Nalabit adyak ko mamakatuloy ti panag-eskwelak. Ay na anak ko, awan anyaman na. Takas na na. Responsibilidad mi timang suportakan ka. Iti amin abanag apagsaya atam. Bakit? Oh, atoy, sweldo kita bulan. Agyaman naklakay. Ayun gayam. Mapan kami kinilindon inton bigat iti School for the Blind. Imawag ngamin itay ni Madam Principal kanyak. Kat kunana nakasarita na kanon ti school director. Kasta? Alang nga rod, sa anak pa asumrak iti trabaho inton bigat. Iti kasta, sumuro takmat kada kayo iti papanan nyo. Lakay, saan nga ta amarigatan ti anak ta iti panagadal nanto itchay? Amangan nga minno saan na akabailan. Apay, agdwa-dwa ka? Saan ka kading agtalak iti kabaalan na? Saan mo't kiti? Ngam ti sitwasyon na ti pampanunutak. Amangan numarigatan to laang. Maawatan kam kiti, bakit? Gamkas naganak na, ipaitalaangan ti si bubukal a suportata kan kuana. Panunutan talangan, apara daytoy itinapintas a masakbayan na. RJ, apok, mabalin ka di si kapay laang ti agluto. Ay, sa anak namin na makabangon. Kaputamad-mad itirik anak. Ha? Apayan lola? Anyat mapaspasama kada kayo? Nan, dapadapan kayo man. Ha? Nagbara kayo lola? Mabit lang tagpatulong ang iti karuba. Ang mga nunaskan amaipan kayo iti ospital. Na, saanan, apok? Agimbagak tumatlaang. Kapula siguro da ito itinalaw sa banok ko. Bueno saan? Mapanaklangan ni health center. Tapno may ti midwife dito'y balay. RJ Barok, kumusta ni Nana Rosa? Nadamag mi nga inyagyo dito ospital. Nasayatan ti kasasad ni Lola, Antilina. Kuna ti doktor, abim mabantigurigor na. Isu na lang, tad na kano agas anasken atumarin na. May baglaangan tanay tarayo adagos iti ospital. Iti kasta, saan akim maro ti gurigor na. Ket, nagatang ka din dagiti agas na. Saan pa uncle? Diyak namin mabali na panawan ni Lola. Gaputawan mo ti sabali amang bantay. Ala, siya kunti mapan gumatang iti agas na. Kumustan tirik nayo Lola? Nasaya at maten apok. Kunakmat kan ka nga uray saan na kun ngayag diti ospital. Kaputag gastos talaang. Isumat ngamin timbaga ti health worker na pa ni balay. Tamangan kanuno dinggi dayta. Naimbaglaangan tanasaya atin tirik nayo, Lola. Apok. Wan gayam, imay itay dito'y dalindon kan Uncle Donato.
Gimatang day ti agas yo. Gaputasan kayo mat ama panawan. Kat, sa dino nga ro ti ayanda. Nagawid tan lola. Ala, mangan kayon. Tapno nadardaras nga umimbag kayo. Ket makarwar kayon dito ospital. Uwan, apo. Ay, agyaman nak. At datayo matlahangan dito yung restaurant. Mabisinak launa yan. Oras yak nga ro, tatang. Itay pa yung mabisinak. Sana bale, tanda tayo dito eh. Urayin tayo laang ti order tayo. Lindon, anak. Saan mo kumaliplipatan ti kanayon abilin mi Agadal ka anaimbag. Intun addakan iti school for the blind. Uwan, tatang. Gaputa kayat ko ti makatorpos. Ken, kayat ko ti maaddaan iti napinta sa masakbayan. Nasaya at day ta plano, anak ko. At day tan di order tayo. O sige, pardasan tayo ti mangan. Tapno makapantayon iti pagadalan. Naimbag nga orasyo. Da kayo gayam tinyawag kanyak ni Madam Merced dagayam ko. Ket nasauna ka sa pulan kano ti anak yo ang makaadal. Unsa, insingasing ni Madam Merced, asakbay ang maawat ti anak mi iti regular class. Masapol ka no ang makasursuro pa nga agbasa iti braille. Iti kasta, saan to ka no ang marigatan? Husto ka, misis. Maske na makasursuro ti anak yo. Hindi kagdanag. Gapu tadda kami ditoy at tumulong ken kuana. Anya ti pagbanagan ni Lindon, iti school for the blind. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Determinasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napandalindon nga gina iti pagadalan. Tapno saludsuden dati prinsipal. Numabalin nga ijay ti pagiskwelaan ni Lindon. Nakunamot ti prinsipal, ang nakasagana da ang mangawat ken ni Lindon. Ngamsakbay na, masapul pa nga agadal iti school for the blind. Iti kasta, saan to amarigatan, inton addan iti regular class. Iti sabali abangir, kasta unay ti danag ni RJ, gapo tamaditirik na ni Nana Rosa. Dagos nga rod ang nagpatulong daytoy kadagiti kaarubada, tapno maipan adagos iti ospital. Iti isasangpat dalindon iti school for the blind, nakasarita da ti school director. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Determinasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Husto kayo, misis. Masapul pa iti anak yu ti makasursuro no kasano ti agbasa iti braille. Iti kasta, saan to amarigatan into nadan iti regular class na. Awan gayam, siya gayam ni Dr. Erwin, ti school director iti daytoy a pagadalan. Maragsakan kami unay makamamukada kayo, Sir Erwin. Siyakmat ni Lindon. Maragsakan akmat makamamukada kayo. Nang runakan ka, Lindon. Agmerienda tayo pa, ha? Kalpasan na agsarita ta, Lindon. Ado dagiti ba nagakayat ko amamuan may papankan ka? Lakay, anya nga tati pagsarsaritaan dalin doon kan Sir Erwin iti opisina na. Ay, awan nga rod bakat. Pinarwarda tamat. Ang mga noin interviewin da, iti kasta, amuda, no kasanudan to nga i-accommodate. Sabagay, ay na, naglawam at gayam da iti apagadalan. At dapay gayam dormitory na. Awan nga rod bakat. Katsapay kuma, tadaras ang makasursuro ti anak ta. Maamwak ni Madam Merced. Asaan ka kanugayam asigod a visually impaired, Lindon? Sir, sigod ang makakita. Iso na lang, tanaadaan ang iti glaucoma.
Isa, nagbalin na kasto ti kasasad ko, sir. Amom, tunggal makakit-kita kadagiti kasken katika sasaad na. Nagpursige iti panagadal na. Maragragsa ka na. Gaputauray kasano ti rigat ti sitwasyon nyo at dalata arapap nyo iti biyag. Kaya't ko nga minti agbalin na maestro. Iso kaya't ko makalpas iti panagadal ko, sir. Ket, idi imbaga ni Madam Merced ti may papan dito School for the Blind. Imbagak adagos kadag iti parents ko. Kaya't ko ti agadal dito'y, sir. Naimbaglangan ta suportado daken kadag iti dadakkel mo. Kastamat ten iti arapap mo iti biyag. Iso eskwela ka na imbagwen. Ket mamatiak nga iti may sangal daw. Adayo ti maragpat mo iti biyag. Gapo iti determinasyon mo ang makaadal. Tangay desidido ti anak yo ang makaadal kan makasursuro. Nasaya at no agdormitory langan ditoy. Mr. Mrs. Iti kasta masuruan mi anaimbag. Anya, ngamsal, saan anairuam ti anak mi amaya dayo kada kami? Amangan mat no marigatan laang. Aga, Mrs. Masapol ang masursuro ti anak yo ti agbalin nga independent. Tano bilang tagbalin to na professional. Kabalan na ti ag-travel nga uray awan kadwana. Kabalan na ti agbiag akas normal. No, lakid di ta masursurwan da. Mawatak ti kasta reaksyon niyo, Mrs. Kas ina ni Lindon. Madanagan kayo. Gapo tadamo nakit nga rod ti maya dayo kada kayo. Hanggang kasi tinakunak. Naska na masursuro ti anak iyo nga agbalin nga independent. Iti kasta, sana marigatan no bilang agmaymaysa. Sige, Sir Erwin. Pagsaritaan mi daytoy abanag iti asawak. Apaman ang makasangpat kami ijay balay. Gusto ni Sir Erwin, bagad. Masapol nga ijay laangan School for the Blind ti anak ta. Iti kasta, makasursuro ang naimbag. Ngamlakay, saan anairuam ti anak tangag may maysa? Kasanon, no kakaasin to lang ang ijay. Saan to nga kakaasi? Gaputa damat dagiti mga sursuro kan kuana. Isungarod anas kan amasurwan, iti kasta, saan to amarigatan, nga uray agmaymaysa. Ngam kasanon no kala at akasapulan na titulong. Sapay adayo ti pagadalan apapanan na. Di sarungkaran ta tunggal Sabado. Awan mo't parikot iti dayta. Isu apalubusa mo ti anak ta. Panunutom laangan, apara mo't laang iti masakbayan na. Aday na. Naisagana kong dagiti masapol ni Lindon para iti ipapan na iti School for the Blind. Aging gaita. Kasla agdwa-dwa akpay laang. No palubusak wano saan. Ngam husto matket din ni Donato. Para matlaang iti anak mi daytoy. Iso anas kan asuportaran milatnan. Tinasayahan. Mapan akon iti kusina. Agluto akon iti pangrabyan mi. Tadaytan to lamanganan inton sumangpat ti asawa. Dito'y tagbalin asilid mo, Lindon. 5 kayo amin nga agkakadwa dito'y asilid. Madamdamalang sumangpatan dagiti dadto mga estudyante. Anak, dagiti gamit mo. At dito'y asidag ti kamam. Agraman groceries. Kat numabisin ka, lukatamla ang tibaks. Uwan tatang, makamuak to na mga lakadagiti ka sa pulak. Alis to lang mat ang mabirukak dagiti gamit ko. Kaputad da lang iti asidag ko. Sige nga ron anak ko. Agawid kami. Iti kasta, saan kami amarabyan? Lindon, anak. Ha? Ni, apay ngay nanang. Agsangit kayo mutan. Agananad ka akanayon dito yan.
Agadal ka na imbag. Iti kasta. Saan kanto ang marigatan inton addakan iti regular class? Wala nang. Di kagdanag. Laglagi pag amin tibilin nyo. Agsingsing putak ditoy. Hi! Sika ka diti ka barbaro nga estudyante dito eh. Wen. Siyak ni Lindon. Sika nga eh. Anya tinagan mo? Siyak ni Faith. May kadwa na taon ko dito School for the Blind. Kat da ito'y kadwa, iso ni Andrea. Hi, Lindon. Nice meeting you, Faith. Andrea? Nice meeting you too. Kaya't mo ka dito'y pasyarda ka dito'y dorm? Sige man. Sige, awan parikot. Naglawagayam dito'y dormitory ah. Una, inton bumaybayag kan dito'y, mairuam kan tumatlaang. Makabisadom ton ti intero a dormitory. Agraman ti pagadalan. Pudno dayta. Ken sigurado. Maadaan kanto iti ado agagayam ditoy. Sapay ko maa, taalis to ka makasursuro. Maikawaak. Gapotawan pa yung amok ditoy. Sana bale, ada kami matakadwam. Kan tapno ibagakkan ka, nasisingpat dagiti kakadwa tayo ditoy. No kasapulam ti tulong, di kagbabain amang ibaga kada kami. Nagunin ti Bel. Kaya't asawan dayta. Mapantayon idi kusina. Ta orasan ti panangan. O sige, mapantayon Lindon. Rabiin, Lina, bakat. Inta maturugan. Umunakan na kay. Sa anak pa'y ang makaturog. Apay, pampanunutan man ti anak ta. Ay na, bakit? Awan tinas kan apagdanagam kan ni Lindon. Tanatalgad iti ayan na. Sana balay? Sumarong karta kan kwa na inton Sabado. Kailiw kun ti anak talakay. Maikawa aklaunay iti kaawan na dito'y balay. Uray siya ka. Kailiw kumutan ti anak ta. Ngam talaga akas ta. Masapul ang mayadayo kadata ni Lindon. Iti kasta. Makasursuro ang naimbag. Alakit din. Inta maturugan. Masapak pa'y amapan iti trabaho inton bigat. Oh, apay nga da ka pa'y laang dito'y Teres Lindon. Oras ang ti pan naturog Sana kami na makaturog, Faith. Pampanunutot namin dagiti dadakkel ko. Mailiw akong kadakwada. Sa bagay, damo ngamin amayadayo ka kadakwada. Iso akas ta ti marikriknam. Kasta akmat la idi. Iti kwan, nairwamak matla ang amayadayo kadagiti dadakkel ko. Masaludsod ko man laang Lindon. Nayanak ka kadi visually impaired? Saan? Sigod ang makakita. Nadana kami ni Tiglocoma. Iso ang nagbali na kabulsat. Sika nga eh. Apay ang nagbali na kastati ka sa saad mo. Gapo ka no dahita iti incubator. Premature baby akamin. Isa ama sapol ama incubator ak. Kat day chay, na overexposed ka no ti matak. Ay, kastagaya. Naimbaglangan. Tada School for the Blind niya. Uri kas ano. Makaadal tayo lata. Masursuro tayo tagbasa ka nagsurat. Babay ni ti Braille. Pudnot ako nam Lindon. Sige ha. Mapankan iti silid mo. Kauray siya, maturog akmatan. Inton bigat tamanan nga agsarita. No kasta, adan iti School for the Blind ni Lindon, Antilina? Juan RJ Barok. Intulod mi kin ni uncle mo idi na minsan. Kasta ka di? Sayang, saan kami man laan nakapagsarita? Kasanumat ngamin, saan ko ang mapanawan ni Lola Rosa? Awan mat ngamin sa bali ang mga sikaso ken kuana? Sana bale. Mabalin mo mati sumurot kada kami no pasyaran mi tigayem mo. Agpaiso, auntie? Sige nga rod. Ibagayon to no kaano apasyarin nyo tigayem ko. Iti kasta, makaumayak mat. Ay, agyaman anak. Kamodyanan na.
Nalpasan ti klase. Tinasayat, mga anak pa iti biskwit. Mabisina kon. Nagrigat gayam ti agbasa iti braille. Masapo lang makabisadong dagiti letters. Nagsakit pa ikidin ti ulog. Hanggang sa nabalin. Makabisadok tumot lang ti agbasa ka nagsurat. Nulakit di ta kanayon nagpractice. Lukatak man dagiti aglaon iti grocery sa box. Iti kasta, makamirinda akon. Kalpasan na. Rumara kon dito'y silid. Lindon, namuak iti maestram amarigregatan ka kanong agbasa ka nagsurat iti braille. Apay, ada ka di parikot. Awan mo ti parikot ko, sir. Nasisingpet mo dagiti kakadwak dito eh. Iso na lang tamaikawak iti wagas ti panagsurat ko. Nairwamak ngamin iti lapis kan papel nga aramatak. Ngimno pa'y kasta. Ikagumak asursurwan ti amin, sir. Rumbeng laeng. Saan ka diya kayat mo ti agbalin na maestro? Tapno matungpal na itakalkali kagumam iti biyag. Iso rumbeng nga rod na masursurum ti agbasa ka nagsurat iti braille. Iti kasta, isunto mo ti isurum kadag iti agbalinto nga estudyantem. At day ta, Lola, naisagana kong ti agas nga inuman nyo. Ala, agtumar kayon. Iti kasta, makainan na kayon. Agyaman nak, RJ Apok. Pasensya kan tama disturbukan iti panagripasom. Gapo iti panangasasikasom kanyak. Awanan yaman na, Lola. Pakaragsakak una iti mga sikaso kada kayo. Tanusan nagapo kada kayo. Jakun amo no kasanon ti biag ko ita. Sipod na tayo dagiti dadakkel ko. Baka yung tinangay aywan kanyak, Lola. Kat iti kaano man, sa anak to ang mauma ang mga sikaso kada kayo. Lindon, umay ka. Mapantay iti study area. Agidantan ang mga ramid iti assignment. Oh, apa yan nakaululimot ka? Ada ka di parikot mo? Ibagam, aman no makatulong nga. Marigata nak. Panagrik nak. Ket jak kabalan ti makasursuro nga agbasa iti braille. Anya? One faith. Anya nga tanong. No anya? No isardeng kong ti ag-eskwela. Anya? Anya ti ibalakad ni Faith ken ni Lindon. Papagayam, di uliwayan edenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Determinasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napandalindon, Donato ken Lina iti School for the Blind. Kat dagos nga rod ang nakasarita da ti school director. Kat dita, imbalakad ti school director, ngagnad ni Lindon iti dormitory ti pagadalan. Tapno makasursuro na ito'y. Ididamo, saan nga imanugot ni Lina nga inana, ngam kinasarita da ito'y ni Donato. Kat imanugot matlaang da ito'y. Iti mat school for the blind, namam mo ni Lindon ti maysa matlaang nga estudyante, ngagnagan iti Faith. Nagsinningad dagiti dua. Kat iso ti mang tultulong kan nilindon, kadagiti assignments da. Iti may sa Arabi inawis ni Faith ni Lindon, iti study area. Kat dita, nadlaw na ti kinaliday ni Lindon. Ita papagayam, denggan tituloy iti serye tayo ita alawas anapaulwan. Determinasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay anak ko ulimat ka. Ada ka di parikot mo, Lindon? Marigata na kiti panagbasa kan panagsurat iti braille. Panagrik na kat kasladyak kabalan. Anya nga tanong. Noon niya? No agsarda nga kon nga gadal. Anya? Sayangam ka di dagiti narugyamon ditoy. Lindon, kabailam dayta. Kastaak matlaang idi. Kunak no jak makasursuro iti braille.
Ngambayat ti panaglabas ti aldaw, nakasursuro akmat laeng. No, kabailak nga aramidan, kabailamat. Faith, Di kang danag, adaak mo tamang tulong kan ka. No kayat mo, kanayon ta nga agpraktis nga agbasa kan agsurat, no kas di amalpas ti klase tayo. Iti kasta, ininot ang makasursuro ka. Saan ka kumaasumuko? Mamati ak akabailam dayta, Lindon. Faith, iha. Mabalin ka di amapan ka di opisina. Adalanas ka na damagakan ka. Ah, sige Sir Erwin. Punasak lang dagiti lamisaan diti kusina. Siya ngamin ti naka-schedule ita. Kalpasan na, sumaruno akon iti opisina yo. Ala, urahin kan tulay jayan. Sige. Sige, sir. Ay, anya nga tatibaga ni Sir Erwin kanya. Apay apapaayaban nak iti opisina na. Apay ka di nga inayabandak iti opisina yo, sir. Ada ka di basol ko? Awan, iha. Awan basol mo. At dalanas ka na damagakan ka. May papan iti anya, sir. May papan ka ni Lindon. Nadlaw ko nga minada kayo ti kanayon nga agkad kadwa no kas jamal pas ti klase yo. Ken numapan kayo iti study area. Ada ka di maibagbagahan na ken ka, may papan iti panagadal na. Adda, sir. Kanayon nga ibaga na marigatan ka no amang usar iti braille. Marigatan ka no nga agbasa ken agsurat. Ken nakunanapay, nga amangan ka no agsardengan nga agadal. Anya, Day tatipod no, sir. Ngam kinunakkan kwa na, asan ko maasumuko. Gaputa makasursurong tumot laeng. nasaya at day taabalakan mo kan kwa na iha. Iti kasta saan ang maupay. Ken sapay kuma, tadi ka mauma amang tulong kan kwa na. Congratulations, Lindon! Nalaing kan nga agbasa kan agsurat iti braille. Al-alisto ka pa yan nga agbasa ngam siyak. Kan saan laaday ta? Kabaalam pa yan ti rumwar asiksika. siyempre hindi kan tumot ngamin nagsarsar nga ng tultulong kanya. Kastamat dagiti teachers tayo. Aging ka nakasursuro Ken dakkel atulong ti subject tayo nga orientation in mobility. Iso ana sursurok met lang ti mapan iti lugar kayat ko apapanan. Kunak tumat ngamin akabaalam. Amangan nga rod no. Mai-mainstream tan iti regular class ita atawan. Uwan nga rod, maituloy ko matlangin ti ag-eskwela iti high school. Ken sa anak unay na marigatan. Gapot taam mo kon ti agbasa, ken agsurat baban iti braille. Faith, Lindon, inayaban kayo dito opisina. Gaputad na kayat ko nga ipadamag kada kayo. Anya ka di dayta, sir? Uwan nga agpaiso, sir. Nakasaritak dagiti teachers yo, kaya't dinamag ko no kumusta ti performance yun iti pagadalan. Nakunadaan na laing kayo nga agbasa iti braille. Saan laday ta? Kabailan nyo pa yan ti agbalin nga independent. Uwan, sir, ket agyaman kami unay kada kayo. Gapot adi kay na umuma, ken nagsarsardeng anang isuro kada kami. Pudno dayta, sir. Kaya't itatakabailan yun. Mabalin kayo amay mainstream iti regular class. Ha? Agpaiso, sir? Wan, ang amnasken nga isaganaan nyo nagiti panubok adumtang kada kayo. Kan no bilang tada parikot iti panagadalyo, kunta kanda kamlaang wan, iti kasta matulungan da kayo at dagos. Donato lakay. Imawag kanyak ti School for the Blind. Ket, anya nga iti kunada.
Mabalin ka nun ang maipan ni Lindon iti pagadalan dito lugar tayo. Gaputa kabailan ng ti agbasa kan agsurat iti braille. Ay na, kamaudyanan na. Makadin na tamutlaangan ti anak ta. Unay matdaytan nga iliw mo iti anak ta. Kaslasaan mo anakit kita iti manu atawan. Maragsakan aklaang lakay. Gaputa makaduatan akanayon ni Lindon. Saanan akas idi? Akada Sabado laeng amakita ta. Sa bagay matkit di Uray siya ka. Kailiw ko matan ti anak ta. Ibagam nga rod no kaano ti panangsukon takan kwa na. Iti kasta, makapagpakadaak iti busko. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Wow! Ah? Naglaing ka gayam nga agkanta. Kan saan la aday ta? Naglaing ka pa'y gayam nga aggitara, Lindon. Adda kagayam dita, Faith. Itay ka di pa dengdenggan nga kan kanta? Wan jak lagun uni. Gaputa ang mga no maistorbo ka iti panagkantam. Amom ka di a paboritok day ta kanta? Talaga? Wan, naisama ka dagiti old songs. Isungarod akan kantyawan dak dagiti dadduma akaadalan tayo. Gaputa, hindi raw ako sunod sa uso nga kunada iti Tagalog. No kosta, agpada ta nga ro na sa iti old songs. Nagmayat ngamin adang ganda iti kadaanan na kanta. Ay, imbagampay. Mom, maliday anak. Gaputa, pumanaw tan dito school for the blind. Di tanton makapagsarita. Sana bale, tadamot cellphone. Mabalin mo't nga alaan yung TCP number ni nanang ko. Iti kasta, makapagsarita talatta, nga uray no agin na dayutan ton. Nangako itay ti saritaan nyo kinilindon, Faith. Uy, napas ti panagdengag na iti panaggitara ken panagkanta na. Aday ta ka manan, Andrea. Mangsutil ka manan ako na. Uy, oray na saan ka makikita? Amok anagmayat ti isam mo. Agpudno ka man, Faith. Crush mo ni Lindon, anya. Anya? Hoy, Andrea, sumardon ka man. Ang mga no mangag na ta ni Lindon. Kastamot na nagiti kakadwata. Uy nan, sumardang ako, no day tati ko na, Faith. Lindon, anak ko. Kailiw ka una yan. Oray siyak nanang. Kailiw kay matan ka ni tatang. Kamaudyanan na. Nakawid ka matlangan iti lugar tayo, Lindon. Uwan RJ, kain saan la day ta? Maituloy kong ti panag-eskwelak iti high school. Maragsakan kami unay para kan ka anak ko. Ano samla ang ti agiskwela, wan? Iti kasta, agbalinto, anapintas ti masakbayam. Kumusta ka, Lindon? Nakaawit ka matgaya man dito'y lugar tayo. Nasaya at mat, Madam Merced. Kaawawid ko iti kalman. Nadamag ko ka ni Erwin ang mabalin mo ti sumrat iti regular class. Gaputa ka ba alamon ti agbasa kan agsurat babaan iti braille. Uwan ma'am. Iti damo, marigatan na ka talaga. Ngam ka si ti Apo. Nabailak, kan nasursurok dagiti nas kan nasursurwak. Kas may sa visually impaired. Talaga abilibak iti determinasyon mo, iho. Kad kasi tinakunak idi ka na kayo kaninanang mo. Si sasagana ti pagadalan ang mangawat kan ka. Kat nubilang tada parikot, ibagam lang adagos iti agbalin ang maestram. Iti kasta, matulungan da ka. No kasta, aginrol ka adagos iti pagadalan, gayam? Uwan gayam. Gaputa kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Sapay ko ma, tamabalak. Kabalam day ta, si Kapay.
Nakasagana mati school for the blind. Kastamat ti pagadalan dito'y ayan tayo no bilang. Saan ka di? Sa bagay Ngan ti pagdanagak, ang mga no adadagi ti maestra asana makaawat iti kasasaad ko. O di ipalawag mo kadakwada ti sitwasyon mo. Maawatan da kamat siguro. No lakit ita makisarita ka kadakwada iti nasayaat. Tinaskan ita kat makaadal ka iti high school. Kan ipakitam asan alapad ti kasasaad mo. Tapno matungpal mo ti arapaap mo iti biyag. Donato, aging gaita, kasladyak pa'y lamamati. Iti anya, Ama ituloy yun ti anak na ti agadal. Naimbaglaangan, takinumbinsinak idi. Tapno umanugotak nga ipanilindon iti school for the blind. tapampanunutok ngamin tinapintas a masakbayan na. Kat ita, ininutan amatungtungpal ti arapaap na. Isuano anyaman ti kayat nilindon nga aramiden, suportaran ta. Basta lakid di pagsayaatan na. Wala kay, nakasagana at amang suporta iti anak na. Lindon anak, apaman amalpas ti klasem, urayan naklang dito pagadalan ha? Oray saanan nanang, kabalak ti agawid. Amokmot nga itudo ti balay tayo. Kaputa itilangmat asidig ti istor ni Nana Suling. Ay na, sigurado ka kadi iti dayta. Wen, nagpaisuro ka ni RJ, no kasano ti agawid iti balay tayo. Iso di kagdanag. O sige nga rod anak ko, no dayta ti kunam. Urayan nak nga rod inton aldaw. Agsubliak dito'y pagadalan, taiyag ko ti balon mo. Sige nanang, urayan kayo. Wen, Antilina. Tunggal aglugan kami iti jeep kinilindon. Ijay istor ni Nana Suling ti pagdisagan mi. Iti kasta, asidag lang ijay balayo. Kasta ka di, ay na agyaman ak unay kan ka, RJ Barok. Tanaanos ka amang tultulong kinilindon. Awanan nyaman na, anti. Aggayam kami kinilindon, sipud ubing kami. Iso atulungak, aginggat kabailak. O sige nga rod Barok, lapsan ka pa'y dito'y paraangan nyo ha. Agsubliak ijay pagadalan. Inak itulod to'y balon ni Lindon. Ada kung dito ti pagadalan. Uray kung ti tricycle pagluganak nga gawid. Ay, parikot ko ti maangay akwis minton bigat. Kasanumot ngamin. Awan reviewer ko. No agusarak iti braille. Jack may concentrate tagdangag iti maestrami. Sa payawan mo't gadget ko ang mausara pang record ko iti discussion. Makamuditan. Stock knowledge lang iti ramidak. Ay, ni, adan ti tricycle. Para! So dito ti papanom? Iti man istor ni Nana Suling manong. Total, asidig ijay ti balay mi. O, at titigatas mo Inumam sakpe amaturok ka. Agyaman nak nanang. Anak, itay ka pa'y ngagtugtugaw dito'y sanas. Kasla noon nagtipang panunutam. Ha? Apay, adda ka di parikot, iti pagadalan nyo. Ibaga nga ta ni Lindon, ti parikot na. Papagayam, di uliwayan adenggen, di tuloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Determinasyon, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, ininot ang nakasursuro ni Lindon nga agbasa, ken agsurat babaan iti braille. Maragsakan nga rod ni Sir Erwin, itinakita na a performance da Faith ken Lindon. Kabayatan nga addada iti school for the blind. Kat nakunana, amabalindan ti maay mainstream iti regular class. Apaman anaamuan da Donato ken Lina, amabalinan ni Lindon ti maay mainstream. Sinukunda daytoy iti school for the blind. Kat kastaunay ti ragsakda ang nakakita iti anakda. Iti matpagadalan, agparparikot ni Lindon. Gapo taawan reviewer na.
Ita papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Determinasyon, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Anak, itay ka pa'y anak katugaw dito'y salas. Madlaw ko anaunag ti pampanunutan. Apay, adda ka di parikot iti panagadal mo? Una nang. Parikot ko ti quiz mi para intong bigat. Jack namin unay makapag-take note kadag iti lessons mi. Gapot a Jack mat may concentrate ti agdangag. Nukas dyan agsursurat ak iti braille. Ken awan mat usarag a recorder. Ay na, pasensya ka na ko. Awan mat ngamin kwarta tayo apaggatang tayo kuma iti cellphone a mausar mo. Eso nga aganos ka kumapailaang ha. Una nang. Ano sak? Iti kasta. Makalpasak iti panagadal ko. Ken matungpal ko tira papung agbalin na maestro. Nakasaritam ka di dagiti teachers mo may papan iti parikot mo. Son pa eh. Mabayinak ngamin nga masidad kadakwada. Padasam nga iyo man ti parikot mo anak ko. Iti kasta, matulungan da ka. Awan dakes na no agpatulong ka kadakwada. Apay adi mo imbagbaga, nga dagayang parikot mo, may papaniti panagadal mo, Lindon. Saan ka di nga imbagakan ka? Adi ka agbabain, no kas di nga adda ti parikot, kadagiti subjects mo? Pasensya kayo, madam. Mabayinak ngamin kadagiti teachers ko. Ken may sandak mat ngamin una akasarsarita. Kasta ka di? Oh, sige, kasaritak dagiti teachers mo. Inton maadaan kami iti meeting. Iyo man ko ti problemam. Iti kasta, matulungan da ka kadagiti lessons mo. Wan gayam, imawag kanyak ni Erwin. Kinunana nga da ka numaangay a seminar dagiti mangisursuro ken ka. Ibagak tumatla ka dakwada ti may papaniti dayta. Gaputa ka sa pulan damat ti umatendar iti seminar. Iti kasta, saan danton amarigatan, inton maadaan to manan ti estudyante, akas ken ka iti kasasaad. Agyaman ak, ma'am. Agyaman ak una iti panang tultulong yo kanyak. Dakkal ti utang ko na imbag anakam kada kayo. No saan aga po iti tulong yo. Ken kasta tent school for the blind. Jack ko mamakaadal ita. Pakaragsakan milaunay ti mangtulong ken ka, Lindon. Tilaan ka na yun nga ibagakan ka, agadal ka na imbag. Nupay narigat, masapul nga agpursigi ka. Anya ti ammom, ang mga noadan to dagiti mangtulong ken ka. Nulakit di ta makita dati determinasyon mo ang makaeskwela. Kunak tumat ngamin ang matulungan da kadagiti teachers mo anak ko. Basta ibagam ti parikot mo kadakwada. Uwan nga nanang. Isa nga ita. Sanak unay na marigatan iti panagadal ko. Gaputa, amudan no kasanudak asuruan. Ken, dakkel tina itulong tinaangay a seminar da iti school for the blind. Ay kat nasaya at ano kasta anak ko. Iso asay saya atam ti panagadal mo. Iti kasta, makatulong kan tumat kadagiti persons with disabilities. Una nang. Ikarik, agadala ka na imbag. Gaputa kayat ko at talaga ti makatulong kadagiti agkasapulan. Ken, kayat kong ipakita kadagiti padak nga da diferensya na. Nga uray kastoy ti adda ka sa saad mi. Adala tamot na pintas ang masakbayan. Nga gururay kada kami. Oh, Lindon! Apay ngagmay-may saka anapan dito'y balay. Inawagan na kuma iti cellphone Iti kasta, sinukon kay di balayo. Saan na Jay? Kabalak mo ti mapanditi balayo. Nakababayin na may istorbo ka pa'y. Si Kamet, kasla santa nga gayem. Mala, umay ka, umunag ka. Adda ni Lola Rosa. Apag iso ti umay mo, aglutluto iti merienda ni Lola. No kasta, agmay-bay sa ka, ngay dito'y balay. Lindon, Barok. Uwan Lola. Saan ka kati amabutang? Ama nga no mapukaw ka iti dalan mo. Saan Lola? Amok ti papapanak.
Inadal ko nga minday ta. Idi addak iji school for the blind. Tinapatag. Amok ti detalye ti may sa lugar apapanak, Lola. Iti kasta. Sa anak amarigatan. Wen Lola, awan ti pagdanagan nyo kinilindon. Gaputan na laingan day ta. Kabalan ng tiag may sa. Amom, Lindon, Barok. Adayo ti maragpat mo iti biyag. Agbalin kanto a modelo, dagiti dadduma. Gaputa uray no kasta ti kasasaad mo. Kabaalam latta ti agbiag akas normal. Kablawan da ka iti panagturpos mo, anak ko. Agyaman unay kada kayo, tatang. Agyaman iti panang suportayo kanyak. Kamaudyanan na. Congratulations, Linton. At iti regalo ti School for the Blind ken ka para iti panagturpos mo. Agyaman Sir Erwin. Naimbag man ta nakaumay kayo ti graduation ko. Wen, talaga ngayon sa ganaak da ito yung aldaw para ken ka. Agyaman iti da ito inangayo apaskan para iti panagturpos ko. Nanang, tatang. Ket agyaman met, Ma'am Merced, Sir Erwin. Awan anyaman na Lindon. Maragsakan kami, gaputa nakaturpos kan. Ungayam. Anya tilinahon da ito box ngayon regalo yo kanyak. Ay katlo katamat. Tapno maamuan tilinaon da ita box. Patse kadakil ti maitulong da ita regalo mi para ken ka. Ken para iti panagkolehiyom. Mabit lang nga talo katak. Anya da ito ang agpaiso. Cellphone? Wen, dayta ti regalo mi ken ka. Manipod iti School for the Blind. Iti kasta, adda usaram iti panagadal mo iti kolehiyo. Kan saan la dayta? Adapay maawat mo nga scholarship iti may nga universidad. Isu na laeng, tayo syudad ti ayat na. Kan amom ka di Lindon. Naayayo kan ka ti may samot laeng agayam ko at tumultulong matlaeng kadagiti agkasapulan. Kat idinakita na ang nangangato dagiti grades mo. Kinuna na nga isponsoran nakakano iti laptop para iti panagkolehiyom. Agpaiso, madam? Ano kasta? Saan ko na problemahan ti panagadal ko iti kolehyo? Wen, Lindon, awanan ti parikot iti panagadal mo. Allowance laeng ang tinaskan nga isagana dagiti dadakkel mo. Lindon, kaya't mo ka di ti agatindar iti computer training iti syudad? Bayat ti panangururay mo iti klasem? Kahit ko launa, sir. Iti kasta, makasursuro iti computer. Dagiti computer nga da screen reader na. No kasta, agsagana kanwan. Tagpasyudad tainton bigat matlaang. Sige, sir. Urayan kayo langan iti balay mi. Ket ibagak adagos da ito'y kadatatang kananang. Nanang, tatang, agpasyudad kami kini Sir Erwin inton bigat para iti maangay a computer training. Nasken nga rod ang maisaganan dagiti masapsapol mo nga agpasyudad, anak ko. Tapno awanan ti parikot inton bigat. Maragsakan kami unay para kan ka, anak ko. Kaslakaano laang idiadda ka iti School for the Blind. Ang amita, agkolehyo kan. Naimbag unay ti Diyos, tatang. Gapot at dadagiti tattao nga inaramat ng instrumento tapno makaadalak. Ket inton makaturpusak iti kulayyo. Aramidak mo ti amin nakabalak. Tapno makatulong nga kadagiti agkasapulan. Dito'y gayam ti universidad a pagadalak, sir? Wan, nalawa da ito nga universidad. Ken ti pagsayaatan na, exclusive education ditoy. Iso ama balinlat na ti ag-eskwela ditoy, dagiti kasken ka. Naimbaglangan ta da scholarship ko, sir. Ken adapay ti kurso akayat ko ditoy. Mayat ti kurso nga laem. Bachelor of Science in Special Needs Education. Talaga ang makatulong ka kadagiti agkasapulan a PWD. Iso asay saya atam ti agatala.
Iti kasta, may surum tumot kadakwada dagiti maadal mo. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasaya at matanak ko. Sika nga'y, kumusta nga iti pa nag-training mo iti computer? Nasaya at mat, Nanang. Kinapod na. Nalpasan ti training mi. Kat mangrugin ti klasik inton bigat. Iswa di akong makaawid di ta lugar tayo, Nanang. Sana bali anak ko. Da kamin tulangan kinitatang mo ti pumasyar dita. Kat agan-anad ka kumaakanayon dita ayan mo, ha? Uy, Nanang. Uray da kayo, met. Agan-anad kayo kanitatang. Umadanin ti finals mi. Parang itaalas semester. Ay, nagalisto ngaglabas dahil daw Inton sumaruno apa nagsasarak. Adakton iti may kapat ato kanti kolehiyo. Nagrigat ag eskwela. Gapot dalat tadag iti instructor. Adi na mo no kasanong ag-modified. Ken ag-accommodate. Iswanas ken latta makikoordinate kadakwada. Iti kasta, maawatan da mo ti sitwasyon ko. Dumagasak bit iti kantina. Mga anak pa'y, sakbay nga inak agrebyo. Ada kayo matgayam, Nanang, Tatang. Wen, anak ko. Simangpat kami tay aldaw. Imay kami dito'y, gapot ta exam week yu. Masapol ti mga sikasukan ka. Masapol nga damang luto iti kanam, sakbay asumra ka iti pagadalan. Kailiw daklaeng, iso nga imay kayo. Kabailak mo't nga si kasunti bagi. Ha? Uray pa'y anak ko, masapol mulat ti mga sikasukan ka. Ay na, anak ko. Bayamlatan ni nanang mo ang mga sikasukan ka. Gapu takas ta sigud ti aramiden na. Ti kayat na. At dalat ta dito'y ang mga asikasukan ka. Nanang, Tatang! May, naragsakan sa Un nga rod anak ko. Apay, anya ti pakaragsakam. Nalpasan ti final defense mi. Makaturpusak itaatawan. Ha? Ay, nasaya at ano kasta, anak ko. Ay na anak ko, itapay laang, kablawan dakan. Kamaudyanan na. Matungpal mo matlaangan ti arapaap mong agbalin a maestro. Lola, mapana ko ni Jay syudad ninton bigat. Saan nyo kumaliplipatan ti agtumari ti agas yu Wen, RJ Apok, di ka madalagan. Tung paalag amin abilin mo. Binilin ko ti may sa akaruba tayo. Ngay supay lang ti makamu kada kayo. Sana bale, agawid ak matla dagos. Apaman amalpas ti board exam ko. Ay na, to'y apokon ay. Saan ka kadiunay nga agdanag? Kabaulak pa'y mo ti aggaraw asisyak. Napigsaak pa'y, Apok. Uray pa'y lola. Nga masapul yung latta ti kadkadwa dito'y balay. Iti kasta, adda pang ibagaan nyo. No anya dagiti masapul yo. Lindon, anak. Saan ka di nga itan amaamuan? Ti resulta ti board exam yo? Uwan, Tatang. Angam, jak kahit amaamuan ti resulta. Ne, Nay, apay nga yan ako. Ang mga nunjak nakapasa. Iso bayan yon. Maklon kung ti resulta ti board exam. Jak maamamuanan anya nga ta ti resulta ti board exam ni Lindon. Papagayam, di uliwayan na dinggen ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas a napaulwan. Determinasyon. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Masak Bayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a seryeta yu a napaulwan. Determinasyon. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Itapay lang. Maklon ko na sa anak ang makapasa iti board exam na bilang. Iso, urjak maamuanin ti resulta. Ay na, anak ko.
Apay ngamin aya, aday tati adda iti panunot mo. Think positive ngamin Kayat mo kadi, tasyakon ti mangkita. Ha? Ala, yag mo ti cellphone mo, anak ko. Idepem paylaang ti screen reader na. Itikas na, amok nga aramatan. Oh, anya nga bakit? Nakita mong ti resulta. Wala kay. Ay nahalin doon, anak ko. Congratulations! Nakapasa ka, mat. Pasado kay tilet, anak ko. Agpaso na, nang? Nakapasa ka ti board exam? Wen, anak ko. Ay na, may sakan anan-anay ang maestro. Ay na, agyaman na, Diyos ko. Gapot ang matungpal kumutlangan ti arapap ko. Katinton bigat. Masapa tayong agriing. Taintay makimisa. Kalpasan na. Intay mangan iti restaurant. Da kamin ti makaamu iti magastos, anak ko. Itata nakapasa ka iti board exam. Mabalin mo ti mangisuro iti school for the blind. Apag iso, agkasapulan ita ti empleyado ijay. Wen, sir. Ija talaga ti planok apag trabahuan no bilang ta makapasaak. Ay, biliba ka talaga iti determinasyon mo, Lindon. Uray no narigatan ka iti panagadal mo idi. Saan ka nagsardeng? Aging ka natungpal mo ti rapaap mo. Ingad ko talaga tinagadal, sir. Tamok nga do dagiti kas kanyak. Nga damat la arapap da iti biyag. Kahit ko matulungak ida, sir. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno maaramid ko na saya ti pagrebengak. Kas may sa maestro. Lukasta, agtrabaho kan iti mabiit, Lindon? Wen, RJ. Kahit kung tagtrabaho, iti kasta, ado pa dagiti matulungak. Ken, saan matin ngagtrabaho datatang, kananang? Kasla ka ano lang di ubingtan niya. Ita, agpadatan na natungpal ti arapap na. Siyak, naawatak kas may sa abang teller iti may sa abang ko. Kat si kamet, may saka na maestro. Wen nga rod. Ket amangan pa yun no mga sawa kan iti mabait, gayam. Awan pa day iti planok. Agurnungak pa imot Una, mayat dahi ta planon. Iti kasta, nakasagana kanton ng mga sawa ka. Dakkel gaya man tinagbaliwan to school for the blind. Adadalim mawa. Ken adadangay madudag iti estudyante, sir. Wen, iso ka sa pulan ti ado at teachers dito eh. Iti kasta masuruan da na imbag. Lindon, kilaat napaulimak ka. Ha? Awan, sir. Nalagip ko lang amin, idi agad adalak. Ni Faith. Kumusta nga tan? Damag ko nagturpos mat iti kinamaestra. Kaya't nakapasamat iti board exam. Apay, awan komunikasyon nyo? Awan, sir. Jakmat ngamin amo ti Facebook na. Mala, bayam, tay bagakan ko na nga i-add friend na ka. Iti kasta, makapagsarita kayo babaan iti chat. Lindon, anak. Umay kamanganan. Nakasaganan ti makan iti lamisaan. Sige na nang. Ilipas ko bito report ko. Sumaruno akton. Lindon, anak. Makumikom kan sa launa iti trabaho. Awan saan ka makasawa no kasta? Ha? Ni tatang. Iti dayto akasasaan ko. Amang ano awan ag gusto a babae kanya. Ken sana dayta ti planok. Kayat ko pa iti agtake iti masteral. Isu nga ad-adan tumanan abisi ak. Awan matdakas na no mga asawa ka, anak ko. Basta lakit di pilyem ti babae nga asawaem. Wen, anak ko. Kat mo bilang, tamam-am mo ti babae, aparakan ka. Di mo kuman paluspusan pa. Hello, sir. Hello, Lindon. Kada ka dinaawat mo ang message iti email mo, manipod iti universidad na nagkapuam. Sa anak pa nag-check iti email ko, sir.
Apay ka di? Imawag kanya ti Dean of Education ni Jai. Ket kinuna na nga ada ka no ti visually impaired nga enrollees ita. So, masapul na ti instructor a graduate iti special needs education. Ket sikamat ti may saan napili da. Ha? Agpaiso ka di, sir? Wen, ken saan ka di ang planom ti agtake iti master's degree? Na ito yung ti gundaway mo. Bayat ngagtrabaho ka ti School for the Blind, mabalin mo ti ag-enroll para iti masters. Apaman na makalpas ka, mabalin mo tumot ti mangisuro iti syudad. O, Sige, sir. Aginrolak adagos iti masters. Tapno makapagtrabaho ako na iti universidad na nagapwa. No kasta, agnaut kan iti syudad, Lindon, Barok. Uwan, Lola Rosa. Angem magawid ak madla dito lugar tayo. No, dati doga bakasyon ko. Alakat, agan anad ka nga ro DJ agayam. Ken umawag ka lata, no saan ka abisi. Uwan gayem. Oras si kami ta. Mabalin naklata mo ta pa siya ron iti syudad. No bilang adawayam. Ay, mariknak tinalaw sa bannog ko itang haldawa. Ano na, nagsasaro no ti oras ti klasik. Kalpasan na. Masapol pa yung mapanak iti pro-ed office. Ay, anday tan tiyagdan. Naimbaglangan, tawan unay ti estudyante ita dito universidad. Iso nga awan unay masabat ko. Bumabak iti agdan. Ha? Pasensya ka, miss. Jack, ang gagara ti mangdungparkan ka. Naipang-or ko pa yung ti baston ko. Sorry ha. Bulsa ka ngamin. Okay lang, sir. Agpada talaang visually impaired. Agore ka. Si kakadiday ta? Faith? Lindon? Siya ka ron. Imbag ta, malagip mo ba ti boses ko? Uray si kamot, Talaga mo Saan mo nalipatan ti boses ko? Mapan kakadimat iti office. No kayat mo, agidantan. Siya kung ti mangimat iti bag mo. Tapno saan ka na marigatan? Talaga akabisado mong ti papapanam dito Lindon. Idinto ta siyak at maikawak pa'y laang. Imbaglaangan ta nasisingpot ti tao dito Aware da kada tayo visually impaired. Wen, awan tinas ka na pagdanagan. No bilang tasan mo pa'y una kabisado dito Gapotado madagiti mangisurukan ka. No kayat mo, i-orient ka no bilang. Tasaan ka busy. Sige kaya't ko launay dayta. Iti kasta, makapagbanding tamat. O sige, alaat nga ro ti cellphone number mo Iti kasta, maawagan na no bilang takayat mo tagpasyar. Si kakadin ti sigod a kaadalan ni Lindon iti School for the Blind, balasang ko. Wanana, siyak nga rod. Ay na imbaglaangan ta nakapagturpos kayong agpadpada kin ni Lindon. Addan na pintas at trabaho yo. Faith, balasang ko. Adda ka din nobyom. Ha? Ay, awan pa'y nana. Awan pa'y nobyo. No kasta, mabalin nga rod Ha? Aday ta kay manan nanang. Mangsutil kay manan. Apay, awan mo't dakas na no armam ni Faith, anak ko. Ha? Gapot agpada kayo mo't nga addan trabaho na. Amo, manak ko. Gusto ni nanang mo. Awan matdakas na, no bilang armam ni Faith. Kat no bilang plano yun ti agkalay sa suportaran da kayo. Adu matdagiti kas kada kayo. Kat addaan da iti asawa. Addaan da pa iti anak. Kinapod mo na tatang. Mariknak nga gayatak mo kini Faith. Iso na lang ta, mabaynak. Gapot amang ano na nga to ti standard na no may papankan ayat. Ken amang ano makakita iti kayat na nga agbalintong asawa na. Saan mat siguro akasta? Tapanag ko na ka, nasingpat ni Faith. Tatang, Padasam anak ko. Anya nga iti ammom. Amangan mat, no agpada kayo itirik na, iti tunggal maysa.
Apa yan? Dangdang gamatlatan ni Lindon nga agkang kanta. Di mo ka di asitgan. Ha? Kuanana. Ala, umay ka, balasan ko. Itulod ka iti ayan ni Lindon. Itikas na, mangeg mo na imbag ti panagkanta na. Oray saanan, nana. Mabainak kami. Anya kumangay ti pagpainam. Ala, umay kan balasan ko. Tamapanta iti ayan na. Oh, apa yung sardong mo tinagkanta Lindon? Nagmayat tupay ti kantam. Sapay ti pay paborito akanta dayjay. Ako nga min, Faith. Kailat ka din na simakit ti karabukob ko. Isadya ko nintuloy ti nagkanta. No kayat mo, si kalangan, tasyak lang ti agtukar. Saor. Gapo lang tay masidagakan ka. Di mon intuloy tinagkanta. Ah? Faith, no bilang ta dagdaton kan ka, aklonam ka di? Kinapudno na, mabuteng akon nga agayat. Gapo iti pan nakapasakit ko idi. Kinon ko na nga iti kaanuman. Jakton italot to'y pusok iti uray asino alalaki. Ngam, nagbaliw mo't day ta akapanunutak. Ha? No kasta, adan ay ayatom ita? Uwan, katno bilang tagdaton kanyak ita dayjay alalaki, sungbata ka dagos. Kat, agkariak mat kankwana, nga ayatak itinapudno. Faith, I love you. Ha? Uray kasto iti kasasad ta. Aramidak ti amin, para kan ka. Kan ti agbalintungan nakta. Ay ayatan kamat Lindon. Kat ikarik, tulungan kamat para iti masakbayan ti agbalinto a pamilyata. Minor J! Nadati ko nam. At dan kayan ayat mo, Lindon? Wen, tisigod ka adalak iti School for the Blind. Imbag nga rod, tamay-may sa nga universidad ti pagisorsorwan mi. Alakit, congrats nga ro dagayam. Ket, kaano iti plano yung apanagkalaysa? Inton sumaruno atawan. Agurnong kami pa'y. Iti kasta, awan tuuna ti parikot. Mayat deta planom. Iti kasta. Bukod yung lata kwarta ti magastos, iti panagkalaysayo. Uwan nga rod, gayam. Nasayat mo ta nakapasyar kayo dito syudad, Sir Erwin. Nabayagan na dito nakapagsarita ah. Wan, takasano, makumikom ka una yan iti trabahom. Ken, damag ko ang nobyam ni Faith. Uwan, sir. Ket into nagkalaysa kami. Da kayon to ti may sa aninong ah. Alaan mi mat aninang ni Madam Merced. Ala akad sige. Isa gana akto na ita akaaldawan ti kalaysam. Imayak, gaputa kayat ka nga awisan nga agi-speech ija School for the Blind. I-share mo man dagiti nagbalin a kapadasam iti agad-adal kapaylaeng. Iti kasta, ad-adda pa'y amaaddaan iti determinasyon dagiti estudyante tayo. Tapno ituloy dati panagadal da. Sige nga rod, sir. Kakabsat, pagyamanak unay daytoy agundaway, nga impayo kanyak, makapagsarita ita, iti daytoy a programyo. Ti pagadalan anang tulong kanyak, tapno maituloy ko ti panagadal ko. No saan aga po iti tulong, da Sir Erwin, ken Madam Merced. Nalabit, sana kumamot ang nakaadal ita. Nalabit, san ko anatungpal ti arapap ko nga agbalin a maestro. Amuyo ka di, itidamo nga dak dito'y apagadalan. Kunak idi, nudyak makasuro nga agbasa, ken agsurat babaan iti braille. Gaputa sa anak met ana ipasngay a visually impaired. Nagbalinak lang nga kastoy, gapu iti glaucoma. Angam,
Saan ang nagsarsardeng dagiti maestra dito? Anang isursuro kanya, kakabsat. Aging ga, anabailakon ti agbasa ken agsurat. Ket agyamanak iti Diyos. Gapo ta inikkanak iti naganak ang nakasagana amang suporta. Iti anyaman akalikagum ko iti biyag. Kadagiti amin nga estudyante. Saan kayo nga agsardeng? Aging ga amatunoy ti arapapyo. No kaya't yung amatungpal ti arapapyo, masapol nga adda determinasyon nyo ang makaadal. Mamatiak, malasatan nyo ti anyaman a panubok, ken dagiti rigat iti panagiskwela. Ket dagiti met naganak, suportaran nyo kuma dagiti anak yo, iti anyaman a plano da iti biyag. Saan nyo kumaida alapdan nga agadal? Ket laglagipin tayo kumaakanayon at ipakapilawan tayo. Ket saan alapad tapno agadal tayo. Ket maaddaan tayo itinapintas amasakbayan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Determinasyon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Makinig upang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masakbayan, isang makapangyarihang Ilocano radio drama na naglalahad ng tunay na kwento ng pag-asa, pagbawi at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat episode, tunghaya ng malalim na damdamin ng mga tauhan, ang kanilang mga laban sa buhay at ang muling pagbangon mula sa mga sugat ng nakaraan. Ipinagmamalaki ng Anbuka Radio Drama 2025 ang nangungunang Ilocano Radio Channel na dalhin sa inyo ang mga kwentong sumasalamin sa ating kultura, pananampalataya at lakas ng loob bilang isang komunidad. Huwag palampasin ang bawat full episode ng Timasakbayan. Eksklusibo dito lamang sa Anbuka, ang #1 Ilocano radio drama sa YouTube.